Ҫӗршыври чыслӑ та пултаруллӑ яш-кӗрӗм Шупашкарта пуҫтарӑнчӗ. Ҫак кунсенче пирӗн хулара Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен мисӗпе мистерӗ конкурс иртет. Унта 27 регионтан килнӗ 42 студент ӑмӑртать. Тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа кӑтартать. Студентсен мисӗпе мистерӗ конкурс ҫулсеренех тӗрлӗ хулара иртет. Пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗ ята шӑпах чӑваш пики Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Полина Яковлева ҫӗнсе илнӗ. Ҫавӑнпа кӑҫал ӑмӑртӑва Шупашкар хулинче ирттерме йышӑннӑ. Куракансемпе конкурспа кӑсӑкланакансен пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе интернет уҫлӑхӗнчи видеосаламсем урлӑ маларах паллашма май пулнӑ. Пирӗн кашни халӑхӑн хӑйӗн йӑла-йӗрки пур. Чӑваш Енре тӗнчипе паллӑ космонавтсем пур. У нас есть свой язык. Кот, кушак. Конкурс йӗрки тӑрӑх Раҫҫей студенчӗсене тӗрлӗ енлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Дефиле конкурсӗ, сцена ҫинче тыткалама пӗлни, тӑван культурӑна кӑтартни, теори ыйтӑвӗсене хуравлани, спортпа туслӑ пулни тата ытти те. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫес текенсен чылай тар тӑкма тивӗ. Кунта сӑн-сӑпат енчен илемлӗ те чипер пулни паха мар. Чи кирли – пултаруллӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ пулни, ырӑ ӗҫсем туни пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен чысне конкурсра Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан Полина Зиновьевӑпа Вячеслав Краснов хӳтӗлеҫҫӗ. Ӑмӑрту тӑван енре иртет пулсан та пурпӗр хумханатпӑр, пысӑк яваплӑх пулнине туятпӑр, теҫҫӗ вӗсем. Конкурс хӑнӑхтарӑвӗсемсӗр пуҫне пикесемпе каччӑсем Чӑваш Ен культурипе, унӑн йӑли-йӗркипе, юрри-ташшипе паллашаҫҫӗ, тӗрлӗ акцисене те хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫей студенчӗсен мисӗпе мистерӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче палӑртӗҫ.